На этой старой семейной фотографии, выполненной еще в довоенном Крыму, запечатлена Гулистан Хатипова вместе со своими родителями. Это единственная фотография – память об отце, который ушел на фронт и не вернулся. Гулистан Ханам удалось сохранить и дорогое ее сердцу полотенце, вышитое матерью. Гулистан Хатипова родилась в 1934 году в Ускуте. Когда началась война, в их семье было двое детей. Uskut büyük köy edi o, büyük köy. Endi on yaşına bala çıqtıq Qırımdan. Lemse kelgende yedi yaşına edim. Birinci klassa başladım, lemse keldi. Soñ endi barmadıq, oqutmadılar. Bizim evimiz selsovetniñ yanında edi. Kelip samolöt bombalardı, atardı puşkalarnen, biz de saqlanırdıq duvarlarnıñ dibine, saqlanırdıq a bile, qorqardıq. Но еще большее отчаяние и страх ждали семью впереди. Отец Гулистан Хатиповой был на фронте, когда его жену и детей выселили из Крыма. Anam, qartanam, qız qardaşım, men köçtik. Gece kelip bağırdılar, Turıñız, 15 daqqa mühlet dediler, срок, Qırımdan köçeceksiz. Ana turdıq. Çıqsa baqsaq, araba dolu şey. Halqlar cıydılar şeylerini, matraslar, odeyallar dolu. Soñra menim anam da çıqardı matras, odeyal. Endi köçsek oturacağımız da. Soñra arabacı almadı. Arabam toldı dedi. Köterdi, köterdi, attı. Almadı. Soñra anam tuttı, yırttı da matrasınıñ üstüne aldı. İçini taşladı anda. Soñ Özbekistanğa barğan soñ tobanı doldurdıq da attıq üstüne. В спешке матери Гулистан Ханам не удалось взять в дорогу даже еды, но несчастной семье помог один из солдат. Soñ sabah oldı, gece çıqtıq da, sabah oldı, cıydılar episini bir yerde, halqları. Soñ men ayttım militsiyaya, bizden bir şey almadıq, dedik. Barıp evden bir şey alayım men dedim, aşamaya. Soñ meni yolladı, anama yollamadı eve. Quru sen var dedi. Soñ vardım evde, baqtım, baqtım, ne alayım men, 10 yaşına, 7 yaşına bala. Yarım çuval un aldım. Onıñ arqama qoydım da, endi alıp giderim anama un. Yarı yolğa varsam, boldurdım da, taşladım unı yere, oturdım. Soñ başladım boşatmaya, kötermey olmarım. Soñ bir soldat keldi. Amma özbek idimi, rus idimi, ne kötermey olmaysıñ dedi. Yoq dedim, doldur men köteririm dedi. Soñ onı poyezdniñ üstüne ötmek yapardıq. Poyezd toqtağanda işte aşadıq işte. Başqa bir şey almadıq. Soñ poyezd çürüdi, toqtardı. Tüşip anamlar böyle eki kirpiç qoyıp aş yapardılar, ötmek pişirirdiler. Poyezd bir daa çürüdi, ötmek pişmezdi. Köterirdiler qazana edi, pişmeyip giderdik. 20 kün yurdik poyezdnen. Семья попала в Булунгурский район Самаркандской области Узбекистана. Bardıq kolhoza. Soñ endi bir şey yoq. Ne yapayıq? Ot aşadıq, bir şey aşadıq, işte oturdıq, ölmedik. Qum, sıcaq, ayaqlarımız dayanmazdı. Galoş yoq, noski yoq, yalan ayaq. Sıcaq. Çabuk suya batırırdıq da, soñ tekrar yürerdik ayaqlarımızı. Sıcaq edi. Çukundur edi bizim kolhoz. Çukundur çalıştıq. Men, men varır edim. Anam adamlara iş yapardı da, bütün kün çalışıp anam bir lipoşka alırdı. Onı kelip bize pay etip verirdi aşamaya. Qartanama, maña, özüne dört pay yapardı bir lipoşkayı. Bütün kün anam soğan otardı, bir iş yapardı. Не выдержав тягот ссылки, в первые годы на чужбине умерла бабушка Гулистан Хатиповой. Вскоре семье удалось перебраться в другой совхоз. Здесь в 17 лет Гулистан Ханым вышла замуж, но счастливая семейная жизнь длилась недолго. В 1959 году она потеряла мужа. Bize bir sovhoz только Uskutlıydı, yüzüm. Bulungur rayonı birinci sovhoz. Soñ bardıq sovhozğa, 2 yıl oturdum, soñ evlendim. Adı Sadriydi. Toy yapan soñ yedi yıl yaşadıq, avariya qaldı, öldi. Yedi yılda. Bir oğlançığım bar edi, bir daa bir qız işte daa doğmazdı. O yoq oldı o. Qaldım öyle qaynanamnen barabar. Soñ onıñ içün qaynanam o balaları baqtı. Men çalıştım, baqtım buları da. Спустя время Гулистан Хатипова вышла замуж за односельчанина Али Каракаш. Вместе с мужем они воспитали семерых детей. Halq ölgen soñ biz tanış da, aldı meni. Altı balası bar edi. Biri evli, beşi yanına. Eki de menim, yedi bala. Muabbet yaşadıq. Soñ bu Qırımğa kelgen soñ altı toy yaptıq bu köye. В 1972 году Гулистан Хатипова с мужем и детьми вернулась в Крым. Поселились в селе Кулчора Советского района. Но часто она ездит в свой родной Ускут, где ей дорог каждый клочок земли, воздух и дом, в котором она родилась. Ey, yahşı duyarım da, varım evime, yatqan yerimi çıqıp körerim. Ekinci qatta yatırdım, eki qatlı edi evimiz. Yatıp çıqıp baqardım, qazaqlar oturırlar.